hana rumoh dudoe, ék geubloe rumoh barô, ék geupeugöt rumoh barô, geupeugöt khanduri, bersyukur karena ék geupeugöt rumoh barô. Ureuëng hana aneuk geumeukawen ka 15 thon, rupanya na aneuk dudoe, meunan na aneuk lahé aneuk miet geupeugöt khanduri rumoh, bersyukur karena aneuk miet geubri lé Allah. Nyang hana dara barô, teuh na dara barô teungku, khanduri cit teuh. Sie leumo meudua boh, preh dara barô, padahai dara barô nyan cit bangai utoe yok-yok. Inggi-inggi 24 na. Ham ka doa peugah. Hai doa manoe junub, Allahumma laka sumtu itu. Leumo dua boh sie. Nyan kamoe nyang hana dara barô. I dara barô pih lagée nyan, karena na linto barô teungku bersyukur cit. Ka geubri linto barô, barokon ka hék tapreh. Harab maté pajak-pajak, maté BL-BL. Trok linto rumoh, khanduri cit tanyoe preh linto barô, geusie leumo-leumo lé bapak. Padahai linto nyan pih teumon nyan cit agen tabu-tabu trok. Simalam tateumé éh ngon jih, dua malam tateumé éh, lé nyang dudoe ka linto-linto ka icok lé Kapolsek. Alèh nyan keu bak Kapolsek nyan mantong hinoe keubah ku di Jakarta, u Nusa Kambangan iba. 50 kilo tabu-tabu. Engkong-engkong imum icok malam nyan. That meuramah. Roh iplueng meulasah, engkong imum pih meulasah teungoh geumeuratéb. Cok engkong imum. Iba keudeh li proses ka hai periksa, geutôi engkong imum, "Saya imam, Pak." Agak pap ku. Teumeunak engkong imum, ih, meukubo-kubo ya bah, cit gara-gara linto asèe nyan. Kèe lam di meukanto Kapolsek hana kutupat. Bukai lé. Meunyoe meunan ateueh nama bersyukur kepada Allah, nyan, maka bersyukur kepada Allah karena na Nabi Muhammad, maka tapeugöt khanduri maulud. Tapi yang luar biasa, maka karena geutanyoe cinta kepada Nabi, neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, dia besertaku dalam syurga. Kalau kita berbicara tentang cinta, asai ka na meucukot keu cinta, cinta selalu membutuhkan pengorbanan. Sidroe aneuk miet muda teungku meuturi bak WA, meuturi bak FB ngon sidroe aneuk inong. Rupanya inbox-inbox tiep malam sa bak simalam, nyan dudoe di inbox-inbox hana balah-balah lé. Dudoe bak hai pike lé teungku inbox terakhir ipeugah, "Dek, kenapa nggak pernah balas?" Ijaweueb lé si inong nyan, "Nggak ada paket, Bang." "Oh, abang kirimin paket ya?" "Iyalah, yang berapa biasa?" "Yang 17 GB." Kirim dah ya. "Kirimin dong." Nyang kan sirata dong, sirata ih dia kirim. Kirim dah ya kan. Ha, ni asai ka cinta membutuhkan pengorbanan. Maka ikheun lé ureueng nyang kheun meunoe ikheun. Seunang hati tarasa. Nyang kabeh hai. Hana lé, hana peunoh preh lé, nyang keu nyan dah. Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe langèt. Pang ulèe nyang mulia di dalam buleuen Maulud, tasambot deungon rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagèe nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureueng nyan dalam syuruga, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Tapi jangan ke mana-mana, saksikan setelah pesan-pesan berikut ini. Sapeue nyang tapeugah inoe? Ka? Kalau begitu, cinta membutuhkan, meunyoe meunan cinta nyang tabahas malam nyoe, cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Kalau sudah cinta, Teungku, yang luar biasa, cinta nyan bék peugah-peugah mantong, tapi buktikan. Kaya, ya? Ada aneuk inong nyai tuléh. Jangan asal ucap cinta aja, coba buktikan. Bagaimana buktikan, Dek? Bawa aku ke KUA. Uma dek, lakée meu'ah dek, meunyoe KUA han sanggob lé, nyang sanggob cit bak ureuëng cruh bada lé jeuet. Selamat tinggal, plak, blokir menantimu. Tapi meunyoe ka cinta, ci buktikan. Cinta tabeudôh tajak bak ureuëng nyan. Nyan cinta. Maka lagée Pak Geuchik peugah bunoe, cinta that keu Teungku Wahid. Udeb bak lôn kujak. Teungku Imum bak lôn kujak. Sampai geujak eu lôn lam lampôh peue kupeugét. Rupanya lôn peutani. Nyan patéh nyang bak Teungku Imum. Ya, barangkapeue bak kayée na bak rumoh lôn. Neu lôn kan pendakwah tapi dua P nyoe. Teungku pendakwah dan petani. Ka? Meunyoe pula-pula bungong, awai lôn pula bungong droeneuh. Ilôn galom terkenal janda bolong, janda-janda laén ka na bak lôn. Ho kai lé peubuet ka keu bungong teuma. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cinta geutanyoe kepada Nabi. Rupanya Teungku, dalam sebuah hadis Nabi neukheun, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe mantong, meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, zarani, jak saweue lôn, menziarahiku, ba'da mauti, setelah wafatku, kata Nabi, faka'annama zarani fi hayati, maka seolah-olah dia telah pernah menziarahiku semasa hidupku. Jadi, walaupun Nabi ka hana lé, saban lagée tajak Nabi mantong udeb. Wa man zarani ba'da mauti, soe mantong nyang jak saweue lôn tai lheueh maté lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb syafaatku kepadanya. Nabi geupeuwajéb droe geuh geubi syafaat pertolongan keu geutanyoe bak uroe kiamat, bila geutanyoe tajak na tajak saweue na, maka beurangkatlah. Beudôh syedara meutuwah jak bak Nabi. Pat Nabi, Nabi teungoh geuhôi geutanyoe mandum. Soe geuhôi? Mandum ureuëng Aceh geuhôi. Mandum ureuëng Islam geuhôi, keunoe jak, keunoe jak. Jak saweue lôn, ka jak bak lôn, meutuwah eu, ka jak bak lôn. Nabi beurada di, peubuet Madiun nikah. Nabi teuh lom, eh. Di Madinah. Meunyoe meunan tajak. Ha, ci neukalon uroe nyoe geuseuôt lé, "Uma, Teungku rindu that, Teungku hawa that," taneuk jak sifeuet ureuëng Aceh meunan. Meunyoe tatanyong, Teungku hana phon tatanyong. Ci neueu boh, meunyoe lôn tanyong cit mandum pasti lagée nyan. Sifeuet tanyoe. Mi eu na hawa keuneuk jak u Meukah. Na hawa keuneuk jak u Madinah. Na hawa jak u Tanoh Suci. Nyan mandum hawa, tapi teuh péng tamah dapu. Teuh péng ka Nmax ilée. Teuh péng ka bloe taloe taku. Meunyoe nyan cara Teungku, teuh péng peugah keudè, teuh péng leubeh sibok teungoh nyan, meunyoe nyan lagée nyan cara, kon u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han trok neujak. Padahai Tanoh Mirah hampai cai ju. Uroe nyoe tanyoe kon han mampu, Teungku, cit mampu tajak u Tanoh Suci. Watée 2014 lôn tuan jak uroe jih, Teungku. Watée taduek lam Masjidil Haram, na ju Masjid Nabawi di Madinah, watée taduek lam meuseujid, Teungku, takalon u sampéng. Watée ta-eu u sampéng nyan kan na ureuëng tanyoe kusab, ipakek tas, Teungku, na tas, na tas ilhat bak takue, tas ubeut, ipakek bendera nyan, Teungku, na lambang bendera, sab bendera merah putih, ituléh Indonesia nyan. Nah, Indonesia, berarti nyan awak Indonesia. Lôn tanyong, Teungku, dalam masjid, "Bapak dari mana, Pak?" Umat jaroe, "Dari mana, Pak?" "Dari Solo." "Bapak dari mana?" "Jawa Timur." Tatanyong, "Bapak dari mana?" "Jawa Tengah." "Ini Bapak dari mana?" "Dari Jogja." Nyan, padahai meunyoe ta-eu uroe nyoe ekonomi di Aceh ngon di Jawa, walaupun ipeuék bak media sosial Aceh gasien, 100 goe sang mantong gasien Jawa ngon tanyoe. Hana patéh. Di Jawa Teungku, bèk lôn peugah u Jawa keudeh, Medan cit neutéh jak sigoe-goe. Sai neuduek teungoh neuduek lalée bacut ijak aju aneuk miet Teungku ikalon teusilop. Ikalon, itunyok teusilop. Tapike keupeue? Peulom tasok ipatu silop, ilakée seumir. Bak gaki tanyoe iteugom Teungku. Iteugom bak gaki, meusti tajok aki-aki hana tasok ipatu, aki-aki seumir. Hai maksud jih seumir sipatu bak aki, meunan. Ilakée seumir silop tanyoe, iduek aju inan. Icok silop laén, ijok keu tanyoe sab, seumir. Masya Allah. Lôn tuan pernah lôn jieb ie Teungku nyang lam kaleng nyan, ie kaleng gét keuratin deng nyan. Jieb ijak iseutôt aneuk miet. Lôn peutaba ie nyan, mau minum. Hai tueng. Rupanya tatanyong puta. Itunyok ateueh kaleng nyoe. Keupeue kaleng nyoe lôn pike? Puta kaleng nyoe lôn, hana sapeue na. Rupanya iseutôt sabe-sabe. Syab abéh, sik abéh lôn jieb, lôn cok pam lôn tiep khum iteugom. Rupanya nyan ipreh Teungku, ipreh kaleng nyan, ipeubloe. Nyan kaca aqua hana iteumeung rhot di Jawa Teungku. Di Aceh, malam nyoe abéh dakwah, meutamon kaca aqua, 3 minggu hana gadôh-gadôh lom. Hana cocok. Meusipak-sipak dudoe sampai brok bak lapangan barô. Nyan dah item brok pih kaca aqua nyan. Nyan ban kalon gob cukup susah ipeusapat kaca aqua macam di Jawa. Tanyoe uroe nyoe di Aceh Teungku watée musém kiong mas teungoh neujak u blang, kana kiong mas ah. Tanyoe ureuëng Aceh geupeusapat kiong mas geucok geupasoe lam guni ateueh jalan geuplè. Jigilho lé moto bée hanyi luar biasa. Awak Jawa Teungku hana ipu han kon hinan iruwah pacit icok u rumoh ipuwoe. Mang keupeue ipeugét isambai pajoh. Hana patéh cit neukalon. Maka makanan paling terekstrim. Ekstrim, kon es krim. Makanan yang paling mengerikan di Jawa, Teungku, di Aceh nyoe syab, dari phon hideh daerah lôn tabeurangkat di Tualang Cut, tawét-wét trok u Meulaboh, u Blang Pidie, ban saboh nyoe u Nagan Raya, tawét rot deh trok u Trumon keudeh, perbatasan Aceh. Tajeuet pajoh bu beurangkapat, tajeuet piôh bak keudè beurangkat, dan tajeuet tamong trok u likot lam keudè, meusti sakét iek, boleh u likot, neujak aju Teungku. Tajeuet ya, tapajoh makanan pakon haleue. Sie manok nyang itagun, sie kaméng, tapi syab lewat perbatasan Tualang Cut keudeh u ka itamong Sumatera Utara, han tajeuet barang kahon. Watée tuléh ubé raya halal, ban taeu dalam ulée bui ubé raya. Di Jawa macam makanan, cit neukalon bak TV peuleumah meuruwa-meuruwa ipajoh. Tanyoe hinoe di Bireuen Teungku, i teungoh buya saboh di ujong blang, karu ban saboh kabupaten Bireuen, meugah buya i teungoh. Hinoe di Aceh saboh buya lewat karu saboh kabupaten. Di Jawa ubena buya-buya payah plueng Teungku iseutôt lé ureuëng. Nya? Iseutôt buya, iteumeung buya Teungku, asoe ipeugét keu saté, kulét ipeugét keu keuretas, ipeugét keu sipatu, nya kan? Uleue Teungku, tanyoe saboh uleue beunteueng iplueng malam nyoe, karu ureuëng ap ieb uleue beunteueng Teungku, meuicoh hanjeuet. Tapi di Jawa uleue lhan, uleue lhan iseutôt, uleue kobra iteumeung siap, icok kham ikoh, darah ijieb ipeugah untuk kesehatan macam tu. Asoe ipajoh ipeugét keu saté, kulét ipeugét macam-macam. Ya, binatang paling. Tapi awaknyan susah u tanoh suci jak. Ureuëng Aceh kon hai jak. Di Geudong Alu lakée meu'ah. Di Geudong Alu nyoe lôn hana lôn ka teulat tanyoe lôn jak kareuna ka malam gak preh Pak Geuchik. Hana lôn kalon habéh, tapi lôn dapat lôn prediksi. Ureuëng Geudong Alu nyoe walau kon 100 persen lakée meu'ah Teungku, 90 persen. Atau bék 90, lôn peubuet bacut persentase 80 persen ureuëng Geudong Alu sanggob geujak u tanoh suci. Padum ongkoh jak u tanoh suci? 30 juta sagai tabeurangkat. Meunyoe tajak umrah 20 juta sagai. Teuma pakon hana geujak ureuëng Geudong Alu? Meukaleueng, meutheun. Ngon peue meutheun? Ngon kriet. Oh, man bék neukheun awak Geudong Alu kriet Teungku, han teumeung woe malam nyoe. Ci deungoe. Ureuëng Geudong Alu kon kriet ngon manusia, ngon manusia hana kriet. Tanda saat nyoe kamoe pajoh khauri empat bak rumoh nyan, empat pajoh khauri, hana habéh pajoh. Kôb jai kamoe tamong, hana habéh khauri, kôb jai khauri. Sie kaméng na, eungkôt panggang na, nyan duek hana kriet, tapi ngon soe kriet? Ngon Allah. Tanyoe nyoe ngon Allah kriet. Ci neukalon beuh. Rab rata-rata ureuëng na HP mandum bak jaroe, padum yum HP nyan? Oppo, Vivo padum yum? 3 juta, 4 juta, ya kan? Meunyoe keunong nyang model keunan HP saboh peue iPhone ni kan? Nyang na likot gamba boh apel. Apple. Ha, nyang na gamba boh apel nyan meuhai Teungku, kecuali gamba boh tutui likot. Ya kan? Padahai watée taeu lam HP nyan aplikasinya sama. Telepon, Facebook, ya kan? WA. Tapi pakon meuhai, meuhai. Trok 12 juta, 10 juta. Sanggob geubloe lé ureuëng. HP trok bak aneuk miet ubé ôk, ék tabloe HP mandum. 3-3 juta, 2 juta, 1 juta seungoh mandum ék tabloe. HP ék tabloe trok lhée boh, peuet boh di rumoh. Malah na nyang sidroe ureuëng dua-dua boh HP kalian geuba. HP-HP raya nyan geuba. Na nyang tamah HP ubeut lom lagée awak meukat pulsa HP gaya. HP ék tabloe nyang meuhai, nyang han ék tabloe nan dipeue? Quran. Ci pareksa rata rumoh na Quran 10 boh sapoe rumoh na. Nyan bèk seuôt-seuôt na, kujak teuha babah keu enteuk. Padahai meunyoe tajumlah teungku, entée tajumlah, meusi Quran padum yum saboh Quran, meunyoe tapeugah 100 ribée, 10 boh, 1 juta barang. Meunyoe 10 ribée, 100 ribée saboh. Tapi yum Quran ka hana trok dum nan. Meusi tapeugah 70 ribée saboh Quran, 50 ribée, 10 boh baru 500. Tapi pakon HP nyang jutaan bisa trok limong boh lam rumoh tanyoe tujoh boh. Watée tajumlah, ha, cue lam rumoh tanyoe, TV tanyoe LED tapakée, AC meuhai, kulkas meuhai, dumpeue na, tapi Quran han ék tamita. Yum helm 350 ribée, ureuëng teugeujak bak jalan geusok helm, pakon ya geukeu polisi, tapi watée jak bak Jumat meutupi tan bak ulée, masya Allah. Tupi 30 ribée, han ék geubloe. Meunyoe jeuet lôn keu polisi, bak pintoe meuseujid sweeping ubeut. Ya. Ilôn brok akai ku. Teuma lah geujak jok bak dayah jameun lé mak ku. Adak meuhan cit kubri mop jeuet lôn ku. Ka geuakai ku bacut. Ya. Meunyoe lôn jeuet keu brimob, jeuet keu polisi, ku bak pintoe meuseujid, nyang hana tupi jak meuseujid bak ulée kusôk. Tupi 30 ribée han ék na. Helm mandum na jak bak jalan. Ha, ci neukalon lom, ambal lakée meu'ah. Nyoe ambal nyoe neuku bak lôn dong nyoe, padum yum ambal. Yum ambal 3 juta, 2 juta rata rumoh tapeuduek keu lapék aki bloh-bloh tamong jamé gilho ta ambal ék tabloe trok 3 juta. Tapi ci pareksa rata rumoh teungku tika seumayang. Na ureuëng tika seumayang gamba meuseujid ka singét pucak meunan. Ambal ata lam peunuwoe jameun. 10 boh aneuk miet ka ngon tika seumayang nyan hana deuh droe lé. Teudaku pucak meuseujid hi gamba depu beuta. Nyan, sifeuet nyan, kriet ngon soe kriet ngon Allah. Ka sadar teuh kan? Boh anggor padum yum? 100 ribée, 150 yum boh anggor. Boh anggor ék tabloe, nyang han ék tabloe nyang murah, boh meusabah. Maka na rumoh watée tapiôh, watée taneuk meuratéb, na boh meusabah, geukheun ureuëng inong, "Teungku preh siat," geujak u dapu, geujak cok taloe tima, geucuet-cuet geujok. Asai meunyangkot ngon Allah cit kriet. Nyo, aci neukalon baroekon watée sibok-sibok GAM jameun ijak rata u rumoh ilakée péng sab tinggai telepon ureuëng kaya-kaya mita lam telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pak, nyoe kamoe dari GAM, Pak." Meutot-tot ureuëng po rumoh. "Oh, nyoe, kiban, kiban?" "Nyoe singoh neutulông ék kamoe preh di cét panglima dan neuba péng keu kamoe meu 50 juta." "Gét, gét, gét, insya Allah, 50 juta bagah geuba." Tapi watée trok céléng u meuseujid, céléng meuseujid ukeue gobnyan, 5 ribée teungku, 14 goe geuseumiki. Tacok céléng malam nyoe taba lam kawan, neubantu, neubantu keu meuseujid, neubantu, neubantu keu meunasah, taba céléng. Geucut ban geusut dompet, siap geusut dompet, siap geupareksa. Ban geutarek, siap ôn mirah teungku, ôn 100. Lagée pakai lem setan di dalam, hai teubieng. Siap geutulak lom u dalam. Cret, ôn 50, geureukah lom ma keuh, geujulok lom. Hiet ôn 20, mantong hai teubiet. Ôn 10, hai teubiet, geupukiek, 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 geukalon rupanya na gamba nyang mat parang nyan. Geukheun teuk, oh, bak abeuet-beuet parang keunoe keudeh jak, ya, ya. Nyoe saban mandum akai teuh. Han. Maka hadirin yang berbahagia, asai menyangkut dengan Allah cit ka kriet tanyoe. Maka tanyoe kriet ngon Allah, Allah leubeh kriet ngon tanyoe. Tanyoe meunyoe gét ngon Allah, Allah leubeh gét, 10 goe leubeh gét Allah ngon geutanyoe. Bahkan malah kon 10, meureutoh-reutoh goe leubeh gét Allah. Nyan meunan bu. Pakon uroe nyoe takeumbali teuk han ék tajak u tanoh suci, kriet. Nya kan? Nyang ka sadar neuh kriet. Nmax i rumoh lhée boh, Honda lhée boh i rumoh, moto Avanza i rumoh, rumoh ubé-bé raya neupeugét, yum pageue ratusan juta, pakon u tanoh suci hana neujak. Ci neukalon, tanyoe nyang na tateupeue uroe nyoe, rukun Islam nyang peurtama, Mengucap dua kalimat syahadat. Kedua, sembahyang, puasa, bi jakeuet. Nyang keulimong, ék haji. Mandum nyan wajéb, wajéb. Meunyoe meunan ureuëng tinggai seumayang, hana geuseumayang, jeuet dong keu wali nikah aneuëk geuh? Han, pakon? Karena meninggalkan hukum wajéb ureuëng nyan pasék. Ureuëng pasék han jeuet keu wali nikah. Geudong gobnyan han sah wali, han sah wali, han sah nikah, han sah nikah meuzina. Beugét aneuëk meutuwah, ho adék lôn nyang gadih-gadih nyang gohlom meukawen, meunyoe ayah keuh hana geuseumayang, bék kabi dong ayah keuh keu wali nikah. Roh ka meuzina kah dalam udeb keuh, seumeu udeb ka meuzina, zina terpimpin. I gob i meuzina i luwa rumoh, i kah lam rumoh lam AC ka meuzina, ateueh spring bed ka meuzina, manök cuco ka meuzina gara-gara ayah keuh tan seumayang. Seumboi sa. Ureuëng nyan tinggai geusurah nyan, nyan hana payah lôn peugah nunggu. Ureuëng hana puasa, sah dong keu wali nikah? Saban, karena seumayang wajéb, puasa pih wajéb meunyoe meunan. Ci neueu lom. Ureuëng hana boh jakeuet, karena jakeuet wajéb, hana geuboh jakeuet, ureuëng nyan teutap pasék. Meunyoe meunan nyang teurakhir nyang peureulée lôn keumeung peugah, hana geujak haji gobnyan ka mampu. Nyan, haji wajéb bukon? Wajéb. Hana geujak haji sama dengan pasék, geupeunikah aneuëk. Beugét-gét ureuëng nyang ka kaya-kaya, hana neujak haji, gohlom neutabong haji, neupeunikah aneuëk neuh. Teukeudi maté droeneuh, plak maté, pasék watée neudong keu wali nikah. Aneuëk neuh nyang ka neupeunikah, ka meuzina gara-gara hana neujak u tanoh suci. Ci pike keudroe maséng-maséng. Meunyoe kon surah ata lôn peugah, tanyong bak gurée laén. Kadang hana yakin ata lôn peugah. Nyan, buya teuh. Paki tanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe tapeugét pageue rumoh Teungku 300 juta nyoe lakée meu'ah nyang ureuëng nyang lagak-lagak pageue rumoh. Teuma jih hana payah meutalakée meu'ah, pih ata beutôi tapeugah peue lakée meu'ah. Oke ya? Pageue 300 juta neupeugét. Peugét pageue nyan na wajéb? Hana. Hana wajéb. Bloe moto na wajéb? Hana, tapi pakon moto neuh lhée-lhée boh neubloe. Bloe Honda hana wajéb, keucuali mala buda barang nyang hanjeuet han pajoh ini itu kan, untuk bloe pakaian ngon tôb aurat nyan. Tapi bloe moto itu kan fasilitas mantong dia. Lam rumoh tanyoe tarelip tameh Teungku, dumpeue tarelip, tacét meuhai-meuhai. Kok jai abéh péng ratusan juta. Tapi gohlom pernah tadaftar u tanoh suci. Maté neuh, meuutang ngon Allah, saboh tinggai droeneuh. Tinggai hana neujak haji, meukarat di akhirat. Nauzubillah minha. Nyan. Maka mulai malam nyoe, sebenarnya geutanyoe Teungku kon han ék tajak haji Teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureuëng Aceh jameun Teungku, "Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob laleuthong." Artinya peue na até? Kon até nyoe. Leumo bire até. Tapi niet, keinginan. Maka meunyoe na até, artinya na niet padé diglé iwoe u gampông. Tapula padé lam glé jameun, geutajok padé bak binéh glé. Glé manyang, geucok tukai, geucok kayée tincu, phum geutok, geucok padé pluek geupula. Padahai lam glé bui cukôp jai Teungku, tapi geuteumeung puwoe padé. Tée malam Teungku geupeugah rangkang geuéh bak teungoh blang Teungku. Geucok lampu geutot jameun, geucok suloh geuwét-wét lam blang, simalam beungoh geujaga bui. Rupanya di bui pih carông Teungku. Watée jaga gobnyan iéh bui, watée geuéh gobnyan meujaga adeuek bui. Siblah blang ipajoh, tapi geuteumeung puwoe cit padé nyang masak nyan. Nyan padé diglé geupuwoe u gampông. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Artinya, padé bak binéh leusong jameun, geutôb padé ngon leusong mantong jingki jameun geujungkat-jungkat nyan. Bak binéh ka geupeuduek meususon padé, han geuteumeung tôb. Pakon? Geukheun bak peurumoh, singoh tatôb padé. Singoh beungoh Teungku ban geukalon ka reudôk, geukheun bak lakoe geuh, "Hanjeuet tadée padé, kiban taneuk tôb, ka keuh lusa mantong tatôb." Lusa raya Teungku ka geubeudôh geujak bak ureuëng sakét keunan ujong blang. Geukheun lusa raya mantong tatôb. Lusa raya Teungku geubeudôh geujak bak ureuëng meukawen keunan ucot iju. Lusa raya lom tatôb. Lusa raya geujak bak ureuëng meulinggai u blang beuladé. Lusa raya meulinggai droe geuh. Nyang padé han meuteumeung tôb, pakon? Hana niet. Tapi meunyoe na keinginan lam até Teungku, padé nyan asai geutôb, reudôk beureudôk, sibuleuen jeuet reudôk Teungku. Sibuleuen itôh ujeuen padé geuteumeung puak geuteumeung tôb. Kiban cara? Geutot batée jameun, geutot batée lam raya, geucok batée geuculok lam padé lam umpang. Su'um Teungku masak padé. Han jeuet geutôb keu breueh, jeuet keu beureutéh, meuteumeung cit pajoh. Ya kan? Ya, meunyoe na niet lam até, cit na cara. Maka ikheun lé ureuëng kheun, meunyoe tatuoh tapeulaku boh labu jeuet keu asoe kaya. Meunyoe hana tatuoh bak tapeulaku, adak aneuëk teungku pih hana teuntée tamong syeuruga. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keinginan. Na niet neumi lôn tanyong bak droen ureuëng Geudong Alu khusus dan masyarakat yang hadir. Na niet keuneuk beurangkat u Tanoh Suci? Mulai malam nyoe beuna timbulkan niat itu, tanamkan niat itu. Neuwoe rumoh neupeugét céléng mi, céléng neupeugét. Cara peugét céléng nyoe payah trok bak peugét céléng lôn peurunoe droen. Neupeugét céléng, neu-eu céléng nyoe bék model céléng manok nyang imeukat kana. Nyang model plastik nyang ata aneuk miet. Nyang céléng manok nyan bahaya. Pakon? Karena pasoe péng rak rueng jeuet tacok rak punggong. Hana meujan peunoh. Peulom kamoe agam, pasoe rak rueng hana pri-pri, meunan hana lé rukok, siap lé suet lé rak punggong. Nyan maté manok-manok, ham teumeung cok péng, ham teumeung jak. Ha. Alèh nyan bék model plastik, bék trieng, jameun trieng peugét céléng tu. Cok trieng pul peugét lagée tak tok keunan jameun. Puruhueng pasoe. Meunyoe trieng lagée haba nyan, ban ka hana rukok, pam bak tameh hanco trieng di tapak péng. Hana meujan teungku, abéh trieng dua boh peureudée teungku, hana peunoh péng. Meukiban cara teungku, ci neudeungoe beugét, meunyoe na keinginan. Neumita céléng nyang payah bak taplah bacut. Tabong LPG jeuet. Gas, gas keunan, tabong gas. Oh, nyang raya nyan. Nyang meunyoe peunoh nyan ka tateumeung meulapan di tajak haji. Ha, teuma neu-eu neuba bak tukang bengkel neuyue peuruhueng, tapi bék na gas di dalam, meusigoe beurangkat ngon gobnyan. Ha, watée ka abéh gas neuyue peuruhueng neupeugét ju nyan, alèh nyan neutuléh beuraya bak keureutah neutipék tabungan keu Tanah Suci. Insya Allah. Sai neupeuduek bak binéh dapu droeneuh, droeneuh peuduek bak binéh dapu atau lam kama éh neupeuduek, neupeuduek bak ulée deumpa éh. Watée neuneuk éh malam neu-eu tabungan haji. Uma kalon kupasoe, pasoe lé bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Bukuteumeung jak u Tanoh Suci, ci neutéh miet. Nya meunan, ci neu-eu teuk gob ijawab. Watée musém haji ta-eu teuk ureuëng beurangkat keu Tanah Suci, satpam naék haji. Satpam, security bahasa awak nyoe, tukang dong bak pintoe, tukang buka-buka pintoe bank, beurangkat keu Tanah Suci. Ureuëng meukat bakso miso ayam beurangkat keu Tanah Suci, malah menjadi viral sebuah sinetron tukang bubur naék ha. Ya kan? Tukang bubur naék haji. Masa tanyoe Aceh nyang ka anggota dewan ngalom jak haji? Kon dewan malam nyoe, dewan laén. Pak Camat agak lom geujak haji. Pak Geuchik. Padahal mereka sudah diberikan fasilitas oleh pemerintah. Sakét jak rumoh sakét gratis. Aneuk miet jak bak sikula free. Ya kan? Bantuan BLT, nah. Honda plat mirah aju. Ya, ni. Meunyoe jeuet keu anggota dewan, na rumoh dinas lah, rumoh-rumoh ibi dumpu cukôp lagak rumoh fasilitas. Kalau kujak Banda Aceh, kalau kujak Banda Aceh, na ureuëng daerah lôn tu. Asrijal na Haji Nawi keunan, ureuëng, ya. Ureuëng Abe Geutah. Gampông lôn kan, di Asrijal di. Watée lôn jak Banda Aceh nyan, lôn jak cok péng meuseujid, yue telepon, yue jak bak jih lôn kalon duek rumoh-rumoh mewah-mewah. Tak rumoh inan awak nyan tinggai. Ya, rupanya trok bak rumoh ibi dumpu ibi, tapi u Tanoh Suci han tajak. Hana kudoh pike lé. Gob tukang bubur naék haji. Ci neukalon teuk di Bireuen. Ban tateubiet keunoe keudè Bireuen, ta-eu teuk keudè mubanja, keudè toko-toko ubé-ubé raya. Lam toko teungku miliaran harga barang di dalam. Tapi mereka tidak berangkat ke tanah, pakon? Pakon? Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Jadi cinta kita kepada Nabi tabeudôh tajak. Mulai malam nyoe teungku aneuk-aneuk miet muda nyang na hinoe beuna niet lagèe nyan lam yoh muda ka. Ladôm na ureueng meutheun geujak haji, alah peue tajak haji yoh muda. Ha ék tapeutimang katanya. Ha ék geupeutimang jak haji. Haji ha ék geupeutimang, maksiet sampai maté ék peutimang. Kiban udép teuh. Na reuncana peutimang maksiet sampai maté. Beudôh jak haji. Aneuk miet muda malam nyoe, insya Allah, aneuk miet muda Geudong Alu nyoe, insya Allah teungku hana jak haji, umrah singoh ék ka beurangkat. Beukapatéh lôn dan lôn yakin teungku, insya Allah singoh ék beurangkat. Pakon? Honda Nmax ipakèk. Padum yum Honda? 30 juta. Ci malam nyoe meunyoe na niet, malam nyoe woe rumoh, beudôh teungoh malam teuk. Beudôh teungoh malam peugöt alarm, beudôh teungoh malam seumayang tahajud dua rakaat. Meulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lôn keuneuk jak u tanoh suci, ya Allah." Singoh beungoh beudôh, ci eu beuh, insya Allah, lusa ka beurangkat. Singoh beungoh beudôh cok Honda Nmax rhah beugleh. Rhah Honda beugleh sampoh boh kit, beulagak. Alèh nyan cok buku BPKB, langsong beurangkat. Iho ba bak dealer peubloe Honda. Beubeuhe, peubloe Honda. Lheueh peubloe Honda, siap peubloe Honda. Meusi yum Honda baroekon 32, 31 kadang ka bloe. Uroe nyoe ka peubloe 28 laju. Seudangkan beurangkat umrah cit 25 kadang. Cok péng 25, hei awak nyang eu dum uroe nyoe na, ya kan, bak travel-travel, padum beurangkat umrah, pulan 20 juta, nyan pat péng, pajan ku beurangkat. Oh, buleuen 2 nyoe tabeurangkat, insya Allah nyan pat péng, siap. Jok ju péng 20 juta. Ah, beudôh. Insya Allah, watée ka beurangkat keudeh, trok u tanoh suci, singoh tajak dikeue Ka'bah. Dikeue Ka'bah nyan na teumpat mustajabah doa. Ada multazam. Na bak pintoe Ka'bah, tameugantung bak pintoe Ka'bah, hinan talakée, bak Allah talakée. Alèh nyan tadong hinan bak makam Ibrahim, tadong taklik Ibraya, tameupép-pép singoh. Man malée Teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab, awak Arab han jih basa Aceh. Tameupép-pép, buraya taklik Teungku, tameungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Dari Geudong Alu kujak keunoe i Bireuen, ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, cukôp le kulingkeue-lingkeue, ya Allah. Nyang peurtama kulingkeue blang blah deh. Alèh nyan blah deh blang. Alèh nyan, ya Allah, Teungku, iho blang bintang. Karab trok. Alèh nyan ka abéh kulingkeue, nyoe ka trok nyoe, ya Allah. Le kulingkeue tanoh anoe, tanoh mirah, nyoe ka trok tanoh suci, ya Allah. Ya Allah, nyoe lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, lôn kujak keunoe, ya Allah, Honda ka kupeubloe." Hana peue, hana peue, tameungadu bak Allah. "Honda ka kupeubloe, ya Allah, neubayeue Honda lôn, ya Allah." Talakée bayeue. Allah itu kaya. Ha? Dalam saboh hadis kudusi, Allah neupeugah, "Di saat seorang hamba-Ku menadahkan dua tangan," watée geutanyoe tabeuet jaroe tameungadu bak Allah, watée takheun, "Ya Rabbi," Allah malée keu geutanyoe. Malée. Apa malu Allah? Allah malu kalau tidak memberikan. Hana geubi ata talakée, Allah malée. Nyan sifeuet Allah. Kon lagée tanyoe Teungku, tanyoe watée hana tabi, hana malée lé. Allah meunyoe hana geubi lheueh talakée ban takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah." Nyan watée taseubut nama Allah, hana geubi ata nyang talakée nyan, Allah meurasa malu. Nyoe basa tanyoe meurasa minder Allah. Maka Allah geubi tanyoe. Talakée bak Allah, "Ya Allah," tapeugah, "Honda lôn ka kupeubloe, neubayeue, ya Allah, neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah." Honda Jazz talakée. Bék talakée Honda that lom. Ya, lakée bak Allah. Ya, insya Allah geubayeue lé Allah Taala. Ha, di Arab, di Mekah nyan Teungku, pura-pura biet-biet peulom biet. Biet-biet, meupura-pura biet-biet. Ini hana istilah pura-pura Teungku. Meusti na ureuëng kan, watée neudong lam Masjidil Haram, na ureuëng batuk. Kuk, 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 kuk. Neukheun dek batuk-batuk jak keunoe. Nyan hana peue neupreh Teungku, lheueh meulikot nyan ka batuk droeneuh. Nyan pura-pura Teungku. Ya, tasigong gob, isigong tanyoe. Tatulông gob, itulông tanyoe. Lôn tuan pernah dalam Masjidil Haram ku. Lôn kalon aneuk awak bulek nyan, aneuk miet ubeut-ubeut na, aneuk awak bulek, kok lagak-lagak nggu. Kok putéh-putéh, ipakée ija ihram, aneuk miet ubeut. Iplueng-plueng roi, pakée ija ihram, ipi pinggang, unoe badan, icukur lagak. Kok tadi-tadi, asai meureumpok aneuk miet awak bulek nyan bak idong kuturi, ikeue-keue mai kuturi bak idong. Kuamat lé bak idong, bak keueng galak aku that siap. Lôn bloe makanan, asai lam meuseujid nyan lôn jok. Lôn jok. Nyan jan lôn jok ie, lôn bloe ie, ie lagée ie Milo, lôn jok jih, siap lôn jok. Nyan jan na yah-yah, kujok ju. Rupanya karena lôn jok keu aneuk awak bulek nyan, lheueh lôn jok nyan lôn teubiet luwa meuseujid. Na pernah seumayang suboh, lheueh seumayang suboh lôn teubiet, lôn jak duek di lôn, lôn jak duek ideh bak iki luwa meuseujid keu keudè di lôn. Teungoh lôn duek, ibeudôh awak bulek iduek sampéng lôn. Ubé raya ureuëng. Ipeutaba teuk makanan keu lôn. Ijok keu makanan keu lôn. Ha lôn tueng, ipeutaba cok-cok. Lôn cok, lôn priek lagée seumacam martabak lôn paju. Ijok lom Teungku. Teuingat lôn la ilaha illallah, ka geubalah lé Allah. Kujok keu aneuk jih, yah ijok keu lôn. Nah, rupanya hana istilah meu'en-meu'en di Arab nyan. Tahina gob jihina geutanyoe, tapeuceulaka gob ceulaka. Apalagi nyang pura-pura biet-biet, peulom biet-biet talakée bak Allah, klik lakée. Maka ho aneuk miet muda Geudong Alu, insya Allah mulai besok beuna niet lam até beurangkat u Tanoh Suci, boh jak haji atau umrah. Tapi nyang luar biasa cit tabong laju haji lé, sabab tapreh haji uroe nyoe that-that. 20 thon payah tapreh, 20 thon meunyoe umu keuh 30, umu 50 ka teumeung jak. Jadi uroe nyoe ju tabong, bék ka preh watée umu 70 singoh baru ka tabong. Umu 70 baru tabong haji, u preh 30 paih 100, hana ka teumeung lé umu 100 nyan. Habéh keuh. Kon lé u Tanoh Suci nyan, u Tanoh Mirah hai ka lé. Ngon ambulan payah iba geupulom. Meunyoe meunan beuna niet lam até, asai na niet, insya Allah ka, itu cinta kita kepada Rasulullah. Meunyoe meunan ci neukalon, ka lôn peugah bunoe keulebihan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyoe sangat mulia, Teungku. Ahli nyan puta lom keulebihan, kon hanya hari kelahirannya, trok bak nan Nabi. Nan Nabi nyoe mulia that. Ka. Jadi cinta tanyoe pada Nabi, tajak bak Nabi, nan Nabi tanyoe sangat mulia. Pakon? Nabi yang pertama geuciptakan lé Allah peue Nabi, na teuingat? Nabi Allah Adam. Nabi Adam number one bahasa awak nyoe, bahasa kamoe di Arab, nomor wahid. Nomor satu, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Ci neudeungoe, neueu beuh, keulebihan Nabi Muhammad. Nyoe nyang teupeugah keulebihan Nabi Muhammad. Nabi Adam saja pernah berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Watée lheueh neupeugah Nabi Allah Adam, neupeugah Siti Hawa, nyoe ka sering neudeungoe ceurita nyoe kan? Geupeugah Adam dan Hawa geupasoe lam syeuruga, ada sebatang pohon kayu sibak bak kayée, Allah hana neubi pajoh boh kayée nyan, sehingga dinamakan pohon kayu itu oleh Iblis dengan khuldi, kekal. Jadi singkat cerita, Teungku, Nabi Adam irayu lé Iblih, irayu, irayu, irayu lé Iblih, iyue pajoh boh kayée nyan. Geupajoh lah lé Nabi Allah Adam. Di saat Nabi Allah Adam dan Siti Hawa mengkonsumsi makanan itu yang dilarang oleh Allah, meuteusut pakaian syeuruga. Teusut pakaian nyang na bak tuboh, teusut, teusut laju mandum. Kulah kama nyang na bak ulée, meunyoe bahasa tanyoe ureuëng Aceh, kulah kama geukheun. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe peue ta geukheun? Ata pusoe bak ulée, ya, lagée kupiah lah, nyoe bahasa tanyoe kan? Ya, teusut rhot. Watée ka geupajoh boh khuldi, teusut pakaian. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugét donya, geupeugét donya. Watée neupeugét donya, Teungku, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Nabi Adam saboh riwayat neupeutreun di India, Siti Hawa di Jeddah. Maka geuboh nan Jeddah. Peue ta Jeddah? Sebenarnya bahasa Arab jiddatun, nenek perempuan. Bahasa kamoe nek neung. Daerah kamoe nek neung ikheun. Keunoe lom sang na nyang bahasa peue ikheun mami. Ha. Meunyoe di Pidie mayeuk. Meunyoe i Bireuen inoe peue ta dikheun? Odong-odong. Peurumoh nek gam odong-odong takheun. Ha? Ha, andi lôn deungoe peue ta? Ha, pokok jih nyan. Ka? Maka dinamakan Jeddah. Meunan geupeutreun u donya, Teungku, ci neudeungoe beuh mi. Meunan geupeutreun Nabi Allah Adam, Iblih nyang rayu Adam nyan geupeutreun cit lé Allah. Lalu Iblis itu Allah turunkan. Meunan geupeutreun u donya Iblih, nan teuhôi jak Iblih? U laôt. Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Geutanyong lé ureuëng, peubuet Iblih u laôt jak keumawe, Teungku? Kon. Peubuet Iblih u laôt? Rupanya Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkot. Eungkot, Nabi Adam ka meuramah meunyoe bahasa tanyoe. Nabi Adam ka neupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geumurkai lé Allah. Nabi Adam ka geupeutreun keunoe donya. Jak peugah bak eungkot. Ban jideungoe lé eungkot, ukoe galak eungkot. Jak rata jak peugah. Ipeugah lé bak eungkot jih, ipeugah lé bak eungkot jih. Ka meupeugah-peugah laju. Allah neukalon, oh, meunoe eungkot. Maka neucok eungkot lé Allah, neutarek lidah. Maka binatang yang tidak punya lidah, nyang keu eungkot. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue hana peue tanyong raya jih lom. Ubé pukul lolo. Wi raya lidah, mie na lidah, mandum na lidah. Nyang hana lidah, nyang keujeueng eungkot hana lidah. Singoh beungoh neupreh ureuëng lewat, ureuëng dewoe dari ujong blang ipuwoe raga eungkot, neuseutôt, neukheun bak ureuëng meukat eungkot, "Oh, kabi eungkot nyang na lidah." Beutôi lé ureueng meukat lidah kèe jeuet. Geupinah lidah lé Allah. Meusi ragu neuh ata lôn peugah, lôn peugah nan kitab. Neu-eu lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geupinah lidah lé Allah. Pakon galak that peugah-peugah keu gob. Maka ureueng nyang galak peugah-peugah keusalahan ureueng laén, galak peugah-peugah. Meunyoe basa tanyoe peue kheun, gosip ikheun. Gosip peugah mupat, ureueng nyan singoh di akhirat geucabot lidah lé Allah. Di akhirat, di dunia, di dunia geupeukreuh lidah, lidah tanpa tulang, lidah tidak bertulang, tapi bisa geupeukreuh Tuhan. Pajan geupeukreuh? Watèe peubuet watèe manoe ka. Watèe maté. Watèe maté geupeukreuh lidah. Peudeuh sidroe ureueng jak peuratéb atawa adakala teungku imum manggeue ka sakratul maut jak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah iteubiet su. Ah. Beutôi teungku imum peuok ma ka. La ilaha illallah. Titak lagèe seuhet. Ah. Teungku imum, ah, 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 ma geuh. Kèm kada keuneuk jak u blang, maté jadeh man, nyoe jadeh buka pengumuman. Sebab meunoe, di saat tanyoe tamupat, di saat tanyoe takheun-kheun keu gob, pakon, peue ata salah ureueng nyan, peue? Karena ureueng nyan brok padé brok akai, brok até. Brok até. Watèe tanyoe brok até, Teungku, rupanya até tanyoe brok, kreueh até. Di saat kreueh até, efeknya naik ke lidah. Apa urusan lidah dengan hati? Iman manusia, ikrar dengan lidah, baca dengan lidah, tasdik dengan la ilaha illallah. Lidah, dalam até, la ma'bud bihaq illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tapi di saat até nyoe ka brok, geupeukreueh lidah lé Allah. Maka hati-hati. Leubeh-leubeh uroe nyoe dunia nyoe, dunia tanyoe, itu ureueng udeb ka lam dua boh dunia nyoe. Dunia maya saboh ngon dunia nyata. Hati-hati. Anda yang memiliki Facebook, anda yang memiliki YouTube, nyan neu-eu teuk, maka lôn peugah bunoe pakon dakwah-dakwah sampai han lôn bi peuék bak Facebook. Bèk jeuet keu desya droeneuh. Sebab uroe nyoe teu-eu lé ngon macam komen tu. Macam komen. Watèe eu sa ba lôn peugah lagèe nyoe, lôn peugah droeneuh neukhém. Padahai lôn tujuan gèt. Nyan putai komen nyan peue, teungku nyang gadôh peugah lawak. Malah ituléh inan. Aneh teungku nyan, asai ka na meurumpok amplop sijuta. Asai ka na sijuta, ka jeuet peugah lawak keudroe. Ipike sijuta jok lawak geudong ulu, padahai leubeh. Kan brok sangka jih, brok zan jih, keu soe brok zan keu awak geudong ulu. Ya kan? Ha, tuléh di angka-angka, ituléh angka-angka. Dan di ureueng nyang peuék nyoe, hana peugah sapeue, kan nyang ka ituléh. Ka keu, kan keu lôn ikheun keu Teungku Wahid. Nyang peuék droeneuh, nyang mita péng droeneuh, nyang brok kan nan lôn. Droeneuh watèe meuteumeung péng sagai bak YouTube nyan, baru ata droeneuh, watèe ikheun keu kèe, droeneuh han sapeue. Maka nyoe lôn peugah nyoe. Ipeugah TikTok ni, itu peugah TikTok uroe nyoe ipasoe su teungku, ipasoe su Abu, ta-eu Abdul Somad, ipeugah, itu mengejek agama. Ejek agama nyan. Mereka sedang melecehkan agama. Droeneuh ban eu TikTok nyan neubagi-bagi, neubagi-bagi, bagi-bagi, padahal sedang melecehkan, droeneuh peuikot lam kawan nyan. Maka upat nyang luar biasa, upat melalui media sosial. Tuléh bak Facebook, jameun hana le geuupat, geuduek dua geusidang mita gutée. Inong Pak Geuchik ikon, geuteu'oh lé. Tapi urusan dua geuh. Tapi meuupat melalui media sosial, mendunia, bak soe neulakée meu'ah droeneuh. Meusi neuupat lôn, bak soe neulakée meu'ah. Ban saboh donya uroe nyoe, jeuet neulakée meu'ah bak lôn, igob pih ka iupat-upat, jikirém-kirém ban saboh nyan meukirém-kirém, trok u Malaysia, trok ban saboh nyan jikirém-kirém, ata nyang iupat nan droeneuh teunang-teunang mantong. Nyoe kon musti keu lôn mantong lôn peugah ubena teungku-teungku laén, lagée nyan. Nah, bék hanya untuk watée neubela-neubela lôn mantong teungku laén, ci bela ureuëng-ureuëng nyan baru. Bukan hanya share dakwah nyan, bék pike, mari kita share dakwah. Share dakwah kon meunan. Sang nyoe bak lôn kon meunan share dakwah. Kiban cit, neuduek neudeungoe lagée malam nyoe, neuamalkan, neusampaikan keu sidroe ureuëng. Neupeucap, neupeugah bak ureuëng nyoe tapeugah teungku. Akhirnya neupeubuet nyan nyang mantap share dakwah. Itu dakwah. Tapi peuék bak YouTube kon, mita péng kan. Mita péng, share dakwah teungku bék that lagi dakwah, mita péng. Mita péng. Meusi teukeudi hana itamong péng rugoe, meusi teukeudi lheueh neupeuék bak YouTube, na péng droeneuh bak rekening neukeubah 50 juta, ikoh péng droeneuh nyang na bak rekening siap gara-gara neupeuék YouTube ipeugah bayar, bayar ipeugah lewat YouTube, neutem droeneuh. Nah, berarti kon share dakwah droeneuh, share péng cit. Nyang gura watée droeneuh mita péng jeuet, watée teungku mita péng dah, peuék teungku, teungku mita péng, jih mita péng jeuet, i teungku han jeuet mai. Nyoe ka jeulaih? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hati-hati pakon droeneuh nyang brok até, brok dan neuh geupeumaté singoh lé Allah, geupeukreueh lidah. Rupanya inilah iblis pertama. Ka Nabi Allah meunan geutreun Nabi Allah Adam turun ke dunia, pertama yang dilakukan oleh Nabi Allah Adam, neuklik teungku. Neuklik Nabi Adam, neuklik sabe-sabe meunangis. Uroe malam neuklik. Dalam riwayat na mengatakan hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam neuklik. Watée neuklik, ie Nabi Adam ku, ie mata Nabi Adam ro, ie mata Nabi Adam ilée, ie mata Nabi Adam ka jeuet lagée krueng ie mata Nabi Adam. Akhirnya tumbuhlah dua jenis pohon kayu, dua macam bak kayée timoh bak ie mata Nabi Adam. Yang pertama bungong lawang. Bungong lawang. Yang kedua kulit pohon kayu manis. Kulit manis kan ya? Ya, kulit manis ngon bungong lawang jeuet bak ie mata Nabi Adam. Nyang keujeuet dua macam nyan lam kuah tatiek. Kuah nyan ie. Karena dasar jeuet bak ie maka tiek lam ie. Makan ie mata teungku. Ah, na musti beu ie mata, meunyoe peureulée neuneuk kalon ie mata, neucok kulit manis, neulambong lam kuah beuteuga, beuipo kuah lam mata, teubiet lom ie mata. Hana peue neuk tanyong, galom tanyong ka kutoho lom. Nabi Adam neuklik sabe-sabe. Ibeudôh binatang teungku jak jieb ie mata Nabi Adam. Rupanya ka jeuet binatang. Watée jieb ipeugah haba binatang. Hai, mangat that ie nyoe, mamèh that. Geudeungoe lé Nabi Adam. Nabi Adam tahu bahasa binatang. Watée neudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka ie jép lôn, ha?" Geulapor lé Nabi Adam. Ho geulapor? Bak Allah lom. "Ya Allah, ada apa Adam?" "Binatang nyoe ka jép-jép lôn, ya Allah." Peue ta ikheun? Ipeugah ie mata lôn mangat that. Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, kon ie jép nyan beutôi, Adam. Leubeh nikmat, leubeh lezat di sisiku," kata Allah, "daripada di mulut mereka." Leubeh mangat bak Allah. Maka ie nyang leubeh lezat di sisi Allah, air mata, ie mata ureuëng nyang klik teuingat keu desya. Ya, ie mata ureuëng klik teuingat keu desya, tapi payah nyan. Payah. Ci neuwoe rumoh teuk, ka teungoh malam neupeuleueh lampu, neuduek lam seupôt meu-15 menit, cuba neuingat keu desya beuteubiet ie mata. Meunyoe reutak tanyoe teungku taingat keu desya, kan teuklik dikhem. Meusti taduek ngon peurumoh di samping taingat. Geutanyong peurumoh, "Pakon dikhem, pakon na dikhem, gimana dikhem?" Watée meucewek dua nyang kuba plueng geutarék lam blang. Duda geukhem peurumoh, geutanyong, "Man peue takhem mata?" Nyang keu watée rét lam blang nyan, iran keu keubeue bah. Payah beuteuingat keu desya, beuteuklik. Coba tes. Payah. Meukiban cara teungku? Ijih meunoe udeb nyoe ngon tapanceng jih. Tapanceng, beuna tapanceng. Kiban cara tapanceng? Meusti tanyoe tamong ie lam punyueng, nyan bék neuculok obeng hai teubiet ie. Tacok ie laén, tapasoe, takhok-khok, iteubiet ie dalam, panceng. Maka uroe nyoe trok bak ibi péng keu masyarakat, payah panceng. Na bantuan keu meuseujid 100 juta, tajak lé keudeh, siap, takirém péng tanyoe lé 25 juta. Barô iteubiet nyang 75 likot. Ha, ituléh 100 cit, tapi 25 kali cok ata tanyoe. Ikei peungalaman that kan nyan. Mai droeneuh awak lakée-lakée péng bak peumeurintah, kukon lôn panitia meuseujid gampông lôn, Pak Teungku Imum nyan. Bit raya meuseujid lôn peugöt gampông lôn. Jadi, teuibi-bi péng nyang ka lagèe nyan. Udah yue jak lé tanyoe Banda Aceh, trok lé keudeh lagèe abang nyan pulan. Jok lé-lé 2,5 juta pulan ini tu baru teubiet péng. Nyan meunan-meunan. Bukan hadirin yang berbahagia. Rupanya ie mata tanyoe payah tapancing. Taduek teungoh malam cit taingat keu desya tanyoe. Di saat han item, han item teuklik teungku, tapancing, tapeugah-peugah ju. Oh, han item cit. Han item cit taingat yang pernah menyakitkan kita. Keunan utang tanyoe hana ibayeue jameun. Papu keu iba plueng utang kèe. Hana cit, teungku han item teuklik. Taingat lom pernah kejadian ipeumalèe lé gob. Han item teungku. Taingat pernah diputuskan begitu saja. Sedang senang-senangnya, sedang asyik-asyiknya ditinggal di tengah jalan. Dia rela menggandeng yang lain. Ya, ka teubiet. Ka teubiet. Watèe ka teubiet, beutinggai dosa. Ka tinggai keu dosa. Teubiet keudroe. Pancing. Ka? Nabi Allah Adam, bèk uteuk, bèk uteuk. Pak keuchik, poh peuet piôh-piôh. Ya, mubuet keudroe ni Pak keuchik. Bukan. Alah, peue kamoe? Lôn ngon Pak keuchik ka lagèe aduen droe lôn, maka lôn jok mayang lagèe. Ya. Watèe geudong foto ngon lôn, lôn teubayang, tanyoe cit keumbue dua amai kamoe. Ma lôn jok peugah bunoe, lôn jok peugah. Rahi pi dua amai kamoe. Ya, ni. Ya. Nampak? Alah gamba lôn blah deh ku imum pai peugah. Dan mi peuduek lôn Pak keuchik, pikée cit adék abang kamoe dua. Man, lôn bak hana gèt teuha bah hai beugèt. Ha, keu kiban beugèt. Ka. Ho ka trok cerita. Teuka peugah teungoh beugèt lucu lom kon. Nabi Allah Adam ka neuklik sabe-sabe teungku. Nyan maka ie mata ureueng nyang klik teuingat keu dosa luar biasa. Maka teuingat Nabi Adam, ka meureutôh-reutôh thon bak neuklik. Wah, peue taklik bak-bak thot keudeh. Meutingat keu Siti Hawa, baru tingat keu Siti Hawa. Oh, ka Siti Hawa, umat. Meunyoe meunan nyoe payah tiak seutôt. Beurangkatlah Nabi Allah Adam, baru neubeuet tapak Nabi Adam neujak.